mwanangu. Mama nikwambie kwanza bwana. Vipi? Safi bwana. Urazi. Ndati kwa sima nubuha cyahiye. Ahubwo tugiye kuri abantu ze hali yanye. Wa muhungu wa mugenzi wacu hali ya. Minani? Minani? Karaveri. Karaveri. Wewe unaweza kumwona wewe? Waje na kumwona kwa Mungu. Tugendele. Kigire. Ruchino. Ya manuriya. Agira buryo namubonye man. Tumucapye fast. Kebuke nugera cyane. Naguchere wakunja. Nadotira mota. Hokia munga. Daziti. Jamaa vipi noni? Ashwari bani. Vipi? Karavera. Sinakuya Karavera. Ingo twashise mu ingo. Reka guteba. Nyaruka. Ndabifundura je. Kakwiruka manje. Ako nigeze amazi nani ngahamba. Karaba. Mara hizi sikini. Wana man. Yeko jenda wana. Fundura tugerero ngaha. Udukaribishe. We ntari ndeke. Nawe reka kumfata. Witonde. Oya hiye mwitonde. Ega.